bazan lor sitiasion ki nou pe temwagne, parski kouma nou dir, nou viv dan enn sel plas, bliye pei pou enn moman, nou viv dan enn sel landrwa, ek nou pei la, enn lil, on dirait, nou kont kouma dir enn sel vilaz, nou trouv nou pe fer fas a enn sitiasion, se kwa? Se ki pena delo. Ki li swa pe koupe, et cetera. Me Dardine, nou konn li dan enn sel fason, nou. Nou konn li kwa? Nou konn li seki lapli, se pitie Allah, rahmat Allah. Wi, parfwa Allah subhanahu wa ta'ala desann li pou so bienfe, e parfwa Allah subhanahu wa ta'ala desann li an giz de pinision. Bazan lor hadith Aisha radiyallahu anha, kot kan letan ti bare dan Madina, kan bann sahaba pe kontan, li vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Ya Rasoul Allah, nou tou pe kontan lapli pou tonbe, me ou, nou trouv ou, on dirait pa pe tro kontan." Li dir, "Oh Aisha, sertennman bann pep ki avan nou, Allah ti pini zot avek lapli." Donk, se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dir li koumsi, on dirait ti ena enn rezerv, malgre ki li kone Allah zame pou desann pinision tan ki li lor later. "Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim." Allah pa pou pini zot tan ki to parmi zot, o Muhammad. Me selman, ser frer, ser, dan din Islam, ena enn de bann aksion ki apel Salatul Istisqa. Salatul Istisqa, se enn namaz ki fer pou demann Allah fer lapli tonbe. Saqiya vedir donn bwar. Yasqi vedir kan enn kikenn pe donn bwar. Al-Istisqa, li vinn lor diziem group, se kan nou fer demann pou donn bwar. Se pou sa, ghafara, se pardone, istighfar, se demann le pardon. Se pa enn pratik, eksepte ki tou bann profet finn ena li. Lexanp, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Souratul Baqara, "Wa idh istasqa Musa liqawmi." E kan Mousa alayhi salam inn sorti, finn demann bwar pou so pep. Sa namaz la, ser frer, ser, malgre ki finn ena bann diverzans konsernan sertin so bann etap ki nou pou sit li, inshallah, me se enn namaz ki vini, ki nou fer li pou nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou fer lapli tonbe. Ena sa dan din Islam. Kouma li vini? An premie, li kapav vinn dan enn namaz parmi sa sink namaz la. Li kapav vinn dan sijda kan imam pe fer li. Vedir, ou trouv imam pe fer enn namaz, answit li fer enn long sijda. Kifer? Parski li pe demann Allah dwa ladan. Me kan nou vinn avek namaz an partikilie, zis pou fer lapli tonbe, li vinn kom swit. An premie, li fortman rekomande pou fer li parey kouma nou fer namaz Eid. Bazan lor hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, kot li dir, Salatul Istisqa parey kouma Salatul Eidain. Parey kouma sa de Salat Eid la. Or donk, de la nou al konpran ki li preferab nou fer li dan enn musalla ki dan enn masjid. Deziem, nou trouv ki lor nonb de rakat, se de rakat. Answit, trwaziem, lor bann takbir, bann savan ki inn pran hadith la kouma li ete, zot dir ou parey, dan premie rakat, ena set takbir, ek dan deziem rakat, ena sink takbir. Me, si enn dimoun fer li dan masjid, si enn dimoun fer li de rakat normal, parey kouma tou de rakat, san li fer takbir, eski li konte? Wi, li konte. Wi, wi, li konte. Si pou fer li parey kouma Salatul Eid, donk dan premie rakat, li pou lir Sabbihisma rabbikal a'la, dan deziem rakat, li pou lir Hal ataka hadithul ghashiya. Si imam lir ninport ki soura, parey, inshallah, sa namaz la pou konte. Vedir debout, fer de rakat, san donn azan, san iqama. Eski ena enn ler presi? Li vinn lor hadith Ibn Abbas parey, vedir nou fer li dan ler kan soley inn fini leve, me selman pena okenn spesifikasion oblize fer li sa ler la. Pa oblize fer li zis sa ler la, kapav fer li mem enn lot ler. Dan so bann adab, se ki lapersonn li sorti tadarruan, vedir avek imilite, avek frayer. Li pe sorti, on dirait, li pe al kourbe devan Allah. Parski parmi bann kiksoz ki fer lapli pa tonbe, se nou pese. Se nou pese. Nou pa kone kisannla parmi nou ki so pese inn vinn sa gout ki fer ranverse lavaz. Nou pa kone kisannla sa. Ki sa pese la, la, samem ki fer lapli aret tonbe la. Ou kone mwa sa, frer? Ou kone mwa, hein? Pran enn kout koumsa. Nou, nou pe trouv nou pese pe fer tigit, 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 tigit. Me selman, si to pese mem ki pe fer sa landrwa la, sa pei la pa gagn lapli, ki kalite mo pese grav divan Allah alor? Donk sa dimoun la, li sorti so lakaz avek sa imilite la, avek sa frayer la, avek sa lespwar la, e ale, li al dan sa plas la. Imam vini, pena azan, pena iqama, Allahu Akbar, lafason ki li'nn konvinki, li fer de rakat. Kan li dir li'nn konvinki, eski li fer li kouma salatul Eid oubien li fer li kouma de rakat nafil? Answit, sa ki vini avek sa salat la, ser frer, ser, se ki imam fer enn khoutba. La osi parey. Hadith At-Tamim, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer dua avan, answit li fer salat. E hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer salat avan, answit li fer khoutba. Donk, ena toulede. Kan ena toulede, ki nou konpran ki parfwa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer li avan, e parfwa li ti pe fer li apre. Kan nou trouv toulede hadith otantik, e toulede pe montre de aksion diferan, nou pa dir, be, pena okenn problem la. Se ki parfwa li ti pe fer li avan e parfwa li ti pe fer li apre, ou gete ou lakel ki ou imam pou fer. Swa li fer li avan, swa li fer li apre. Dan le khoutba, swa enn, swa de khoutba. Toulede ena. Get tou posibilite ki ena la. Fode pa ou panse enn sel kalite, nou tou oblize fer enn sel kalite. Non. Si fer li kouma salatul Eid, bann ki fer salatul Eid, enn sel khoutba, enn sel khoutba ena. Oubien li vinn de khoutba. Le size, se pa sa ki pe pase dan bann lezot pei. Le size, se pa bann krim ki pe pase, ki lanket pankor termine. Le size, se pa bann lamann ki monte, ki bizin fer pou, pa sa ki vinn size la. Le size, se gravite pese ek fer tou dimoun konpran, demann Allah pardon. Fodre zot tou resi konpran sa. Ki se pese ki'nn fer nou vini sa ler la, e ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Imam la bizin res lor sa bout la. E dan le khoutba, li res demann Allah, li res demann Allah pardon. E parmi bann kiksoz ki vini, ser frer, ser, kan ariv le moman pou li fer dua, hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lev so lame koumsa. Ziska ki nou ti pe trouv anba so lebra. Koumsa. Pa sa enn fason. Li lev so lame, li fer dua, koumsa pou lapli, kan nou dir salatul istisqa. E kan li pe lev lame pou li fer dua, bann mousalli osi lev lame. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lev lame dan salatul istisqa pou fer dua, bann mousalli osi lev zot lame. Kontign fer dua. Dua isi se kwa? Se res demann Allah pardon. Answit, bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem li'nn fer, Allahumma asqina, Allahumma asqina, o Allah, donn nou lapli, donn nou delo. Bann dua ki'nn vini depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ki li res fer la. Answit, imam, vedir si nou'nn fer li khoutba, dan so khoutba mem, sa ki ena lor li, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena rida, vedir sa ki nou zet lor nou la, li vir li. Nou oblize sanz enn kiksoz avek nou. Par exanp, si nou ena bone, get bien, hein, bone, mo tir li, mo devir li, answit mo remet li lor mo latet. Kifer, se enn parmi bann sign ki, on dirait, vreman mo pran langazman pou sanze. Imam premie fer li. Vedir, kouma nou dir, rida, se sa ki nou mete, par exanp, dan leta ihram, ou get sa latwal ki nou mete lor nou la, la, ihram, vedir li tir li, li vir li, sa ki dan drwat vinn dan gos, sa ki dan gos vinn dan drwat, li devir li, li remet li lor li. Li pa enn obligasion, me se enn sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou vir enn kiksoz ki ena lor nou. Vedir pou enn fi, enn madam, definitivman, si pe fer sa an plin er, li pou difisil pou li vir so hijab, et cetera. Me selman si lor so hijab, li met enn kiksoz lor li, se pa enn sal, kouma imam ariv dan dua, ariv lor sa dernie bout la, li vir li, li repoz li lor li, oubien kouma nou parfwa, dan bann moman nou met sa ki nou apel shimar, kouma Arab mete la, la, nou poz sa lor nou zepol, kan ariv sa moman la, nou net devir li, nou remet li lor nou. Kan imam fer sa, imam pou vir li, pou relev lame, pou kontign fer doua dan direksion qibla aster. Imam ti pe get nou, ti pe fer doua taler la. Kouma li vir partou, imam ki kontign fer sa, aster li vir direksion qibla, li lev lame, li kontign fer doua, e tou dimoun kontign fer doua aster individielman. Avan nou ti pe swiv imam, li ti pe fer, nou ti pe dir amin deryer li. Answit, kan li finn fer aksion la, li'nn vire, apartir de la, nou tou kontign nou doua individielman, nou fini nou doua, nou avoy daroud lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou demann Allah pou aksepte nou doua, sakenn leve individielman, li al lakaz trankil. Sakenn leve individielman, se pa namaz Eid aster pou al zwenn tou, non. Parski se enn namaz ki pe montre nou, nou pese kot sa inn amenn nou. Donk, se pa enn moman de rezwir, de kontantman, eksepte se enn namaz ki nou pe atann ki nou gagn le pardon, le pardon d'Allah. Salatul Istisqa, li fer dan sa fason la, ser frer, ser. Donk, si sitiasion la kontign dan sa fason la, inshallah ki nou konn, "La malja'a min Allah illa ilayh." Pena okenn sime pou sape avek Allah, eksepte nou retourn ver li. Si nou get sa ayat la, kan pe dir nou enn parol parey, san nou reflesi boukou, eksepte ki nou pou kone li trouv dan soura 9, soura Tawba, ki finn amenn le nom du pardon, pou nou konpran, pou nou sape avek Allah, se zis nou retourn, nou retourn ver li.